Rizatê mi onîka dîn Îslamî da. Tabî kî ina rizatê yo nuqteyê rukunik Muslumanon ser est, farzik însonik Musluman yi ser yo farz hec kerdiş. Hec qe rizê Allah ya, itya ra veya yona cay ra, yona cay ra şiyer ica, yo îmtîhan, îmtîhanid mîyonid yo suezdeyiş. Yanî sinîk sahabe Medîne ra omey, suez da Resulullah, cir beyat kerd, dêst xu da ci, va ya Resulallah, yo şubhê tu wa çin ib. Bi gon xu ya û mal xu ya. Sinîk ma mal xu, gon xu, namus xu queri kên, ma tuz o qede queri kên. Semêd ina dawaya ma iya fedakarî kên. Ini suez da. Wextak Musluman, cemat, şima eşkên xu rehet rueşî. Yanî, bu koltuğ est, komik eşken se rehet rueş. Ha. Tamam, gencin, ez binî genc ama ez de suez deyiş est. Çi suez? Itya ra şin ija von ya Rabbî, lebbeyk, Allahumme lebbeyk. Emir bik, ez a emir tu da. Ez ini vatiş xu, heyat xu cuwa pê cuyina, ez îd iz ona ca. Ija pê, hanî, ini suez deyiş yo çond usul yi est. Hanî, kuen îhram, von mi mal dunya tabî vir kerd. Kincê min a rind mi gurêtîn pira eşîn vêvon, eşîn cematon, mi ya kinc vir kerd. Yo parçê kinca sipî, herhangi yo çîyêk ra virazîna, etemîn, qumaş, çûse, îra ez gina pira bîye deştê ya, yanî kefên min o. Mehşer id înson zid yin ki het. Mi zi têna ini guret pira ez ome huzur tu. O qalabalix ija di yen pîyeser, rî erd id çeyna di nîn pîyeser. Belk nadînen dunya di yo rey, 1 milyon, 2 milyon înson cay di yen pîyeser. Ama xêc î mekanon çona ini qalabalix her ser niben. Ez omeya tiya mi mal dunya eşt xu ya pey. Ez omeya suez dona ti, inî biyar ca, inî îbadet biyar ca. Şin vêr kerre Hecerul Eswed, tey yi lo non pa, tey yi dêst xu non pa, îg dêstîn ci mera siriz, dur ra dêst xu şonên, vonî, ya Rabbî, ma suez xu kerd newe, suez o. Ruh ma tu terbiye kerd, ma da tu, o suez ma ina tekrar kên. Ma o suez xu onca, ma tobe kên. O semeda hec ra pey Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem von, komig hec bikir, heca pey wext hec id, wexta go hec ken, yo qala xirab, yo gunox gird mekir. Hanî xeyrî îxtîyarî gunê qicik bir înson ra bên sadir. O înson von gunê yi ci ra hende rişîn, sey qicok newi dayikê xu ra omo dunya, o qede gunê yi rişîn o yen. Hêna yo hedîs şerîf id von, "Heccetun mebruretun xeyrun mined dunya ve ma fîha." Hec omo qebul kerdiş. Çî dunya de est papîn ra daha xeyirlî yo. Daha hol. Mutlaq. O hec omo qebul kerdiş, von ancak leyse leha cezaun illel cennete. Yona bergar yi çin, yona bedêl yi çin o. Hec omo qebul kerdiş, bedêl yi cennet a. Yanî înson eger hec xu samîmî kerd, şi ija, qe rizê Allah ya şi. Nî semê tîcaret a. Nî zik semê ci ra vaj hecî. Eşya ma hende perê de omeya, mi ra vacî hecî. Ina kîbir bikirse, neuzü billah. Bonî Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, yona hedîs şerîf id, Ebu Hureyre rîwayet ken, von hîrî înson şin cehennem, xeberê yin çin a. Inî înson kom? Yo alim, alim merdim ma, von şin cennet. Îlim xu daw însonon zonayîş. Vengî weş bû, hol qal kerdî. O şin cehennem. Yo zengînik mal xu rîye ra xerc kerd, rîye dîn Îslamî ra. O şin cehennem.